Quiero mostrarles la carpa que compré aquí en TikTok, mi gente. La verdad, quedé impresionado con esta carpa. Está súper grande, como pueden ver. Y también trae para forrarla todo alrededor. Miren, yo tengo ya los tubos de mis hamacas. En la tarde las saco, las hamacas. Y descanso un rato, platico con la familia. Si usted quiere una carpa como esta para cumpleaños, miren. La verdad están súper buenas. Como pueden ver, un material muy bueno. Miren sus tubos, no son delgaditos. Solo toque el carrito naranja arriba de mi nombre si les interesa.